Yeah, welcome back to the YouTube channel. Wanawe cameras. Pali a Fadwick Matemba. Fadwick Matemba. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha MCP amene anali ku National Executive Committee kumene kuti timati ku NEC. Chipani chimakhala ndi komiti yayikulu kwambiri, right? National Executive Committee, NEC. Kumene kundithu mmodzi mwa anthu akumene kuko dzina lawo ndi a Fadwick Matemba amene wandithu alowa chipani cha DPP. How? Iwowa akuti ineyo mmene ndikuganizira apa bora ndigwire ntchito limodzi ndi chipani chimene chikulamula kuti ndithu tipititse miyoyo ya Malawi patsogolo. Iwowa amene zikumveka kuti iwowa okhala kaya kuti awathamangitsa ku chipani cha MCP. Why awathamangitsa ku chipani cha MCP? Ati iwowa ndithu kumeneko amadzudzula zinthu zina zolakwika zimene zimachitika kuti akuluakulu ichi sichili bwino, and pakufuna kuti anthufe tikhale anthu okhala owona mtima komanso osogoza zofuna za Amalawi kapena nzika za Malawi. Nde iwo aja kumene kuchangona iweyo ndi Kape, iweyo ndi Zoba, iweyo Fadwick Matemba, ndiwe Nsomba echabechabe kanako ndikuwathamangitsa. Ngati athamangitsa aganiza kuti bola iwowa angolowa chipani cha DPP. Munyuzi zina munkhani ina ndionena kuti achakwera komanso ndi Madam Colleen Zamba. Anthu amene wawa ndithu aletsedwa kuti asapite ku inauguration kama ndikolumbiritsa mawali kolumbiritsa apita mthalika kuti anthu amene wawa ndithu asakafikeko. Iwowa akuti kaya sindudzoza kubweza mphepo yoyipa adonoka kuti yani ngakhale kuti chakwera ndithu iwowa paokha ana ndithu atakonzekera kuti kumeneku apitako komanso kuti akapange transit power ndithu kupereka sawacha kupereka ulemu kwa Professor Arthur Peter Mutharika koma zakanika. Anyway, National News Publications anayesera ndithu kwayimbira a Jane Matanga ngati wamkulu ndithu kuchipani cha DPP komano mafoni akuti samagwira. Anayimbiranso enaso mafoni ndithu sakugwira mene amafuna atsimikize kuti nkhani kuti ndiyotani nanga why. Anyway, ripoti lili lachoka kwa anthu amene akupanga organize za mwambo olumbiritsawo. Iwo ndi amene apereka ndithu ripoti limene lili komanso ali mwa anonymous. Nde izo makamaka ndi nkhani zimene ndithu tikuyenera kuzidziwa pakadali pano pamene mawali tikhale ndithu tikulumbiritsa Arthur Peter Mutharika. Komano chinanso pali mphekesera za mkulu amene wotchuka kwambiri Munro ndithu wakunchesi amene ndithu amatenganso gawo kwambiri mu zikwanje komanso zina ndi zina anyamata azikwanjaja. Nde zikumveka amene kuti mkulu amene ndithu kutitana kuti wanu wa mwalira. By the way, nkhani ija yaku tinafusa nthani ake tinapempha nawo kuti akuluakulu kwa amene mukudziwako muli ndi information yokhudzana ndi Abidamia kuti akuti achosa transformer ya magetsi. Tinafusako information imeneyo ndebe iyayi ena ndithu anayeserako ndithu kutitumizira kuti iyayi nkhani ili kumene kuti ndi iyi. Nde tione kuti nkhani ili kumene nditiyo akuluakulu pamufunika kuti tiziuzana zinthu za maumboni komanso zimene zilipo. Guys, thank you so much. Malawi ena manidziwa nditinapa sonko Peterson Lasimoni apaiti andafuna kungochitira umboni za nkhani imene imamveka pa masamba anchezo yonena kuti mayi wa atuma anthu kudzachosa transformer mayi Abidamia. Transformer imene anangobwerekera mbuyomo 2 months itadusa magetsi alozima anachita kukabwereka transformer yo pambuyopo atakambisana ndi mafumu akudera kuno. Nde chifukwa nthawi yakwana yota inaki chinthu chakuchifuna mmene amabwera kudzatenga anthu pamene akuyika nkhani zawo pa masamba anchezo na kuti mayiwo
aruma Escom kudzayosa transformer yachosa apita nayo yakaleyo kwa fine yake aribwesera inanyo ani ndimene somo kuiona apa panopa kugira ntchito chigayo chikumveka ena makamba asuna kuti aphatikiza kutenga ndi njinga imene ili apa ikutumikira chimodzimodzi palibe chokupasira lero nkhani imene ndikuizola ine kumene izo zinali zamasambanjezo transformer yapanochita kuoneka komanso chiliye transformer palibe sovuro ina iliyonse imene yaoneka kuti kusintha kwa transformer kwabweretsa mavuto awo. Ndi zitukuko zina ziti ndi ziti zimene maimi akupangirani kuno? Zitukuko ndi zambirimbiri kuchokera ku misofolo kukafika kwa Therere kuli zitukuko zambiri, madzi anthu akutunga madzi mosavuta komanso chipatala anthu sakuvutika yayi kwa Therere anamangira chipatala anayika dawa anthu akumayimba mafoni mosavuta mbuyo mamachita kukwera kuphiri kukayimba mafoni koma pano anthu akumayankha mafoni ali pamphasa ndithu ali mnyumba mwawo kumayankha mafoni achibale ali mtaona kumakwanisa kumayimbira anthu kwa Therere kumafoni muno bwino kulibe yovuta madzi anthu akumatunga patapo kwa Therere konko kunoko kwa mphungu akupangirani zina ziti ndi ziti? Kwa mphungu kuno magetsi anabwera kalekale komano zimasoyekera kuti magetsi ayambe kugwira ntchito pa chipatala koma mayi achapanga mphamvu pakana magetsi akugwira ntchito pa chipatala pakana akumatenirira kumatha kumachiramo mbuyo mwazimayiru amauzidwa ari kumana kuti mubwerese matochi mabwera ndi matochi fika nawo kumatenirira kuja kumagwisa ntchito munthu ngati alibe tochi amatha kubwezedwa kuti feso kuno tinyale tilibe koma pano anthu akungoyenda kufika umeneko athandiza manyumba pa chipatala pamanga manyumba amastafu awiri kuti panopa kunangusawa kuti amalizise anthu ayambe kukhalamo madzi so akungotayika kusekunda school kuti apangisa kale wiring ndithu. Mwina anthu amene akufalitsa nkhani zimene zizi kumawapekera nkhani mayiwa kumawayipitsira mbiri pa masambanchezo anthu ngati amenewo mwalangiza zotani? Ineyo anthu andikufuna ndialangize una kuti zinthu ngati izi zimakhala zopasa manyazi zinthu zikazikazaoneka kuti zilipo monga panopa chinthu chimene chimanenda kuti chatengedwa transformer ndi njinga zonsezo zili konkuno zidasunthe koma anthu amene akukamba nkhani imene adayenda kumachita manyazi ndi zinthu ngati fani nkhani yopasa manyazi kwantenga munthu wa udindo wake kuti atipangira zinthu atisiyira zinthu zolozeka ndikamuyika pa status anthu kumaona kuti akuchosa transformer sizoona yayi tiyeni ngati anthu amene tikuopa Mulungu tinayenera kusintha chikhalidwe chitukuko chimene atisiyira tione tisiyanise ndi amene awina ndi amene aluza kuti amene atithandize ndi kuti tiyeni tisiyanise pa zinthu ngati zimenezi. Asathamangire kuyankhula zoyipa padakali pano. Asathamangire kuyankhula zoyipa yayi chifukwa tikhoza kuyankhula zoyipa kumapeza kuti kusogolo kwa kumene tikupita sitikudziwako yayi ndi asimathamangire kuweruza kapena kumangofanizira nkhani imene isali yoona ya kodi mafumu akuno akhumudwa nayonso kwambiri nkhani imene. Zikomo kwambiri. Zikomo.